Warga Barito Selatan digegerkan saat hujan berlangsung tiba-tiba angin kencang melanda Kecamatan Dusun Selatan hingga warga dan murid berhamburan lari keluar dari rumah dan gedung sekolah. Sore ini jam 4:30. Akibat angin kencang yang terjadi di Kota Puntok pada Selasa 22 Februari 2022, sekitar pukul 16:30 waktu Indonesia bagian Barat sore, mengakibatkan beberapa rumah warga dan 2 buah bangunan gedung sekolah Madrasah Aliyah Negeri Barito Selatan, Kalimantan Tengah mengalami kerusakan yang cukup parah. Saat kejadian, aktivitas siswa memang banyak di lingkungan sekolah, terutama di bangunan yang rusak. Namun tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut. Peristiwa angin ribut atau puting beliung tersebut mengakibatkan atap 2 bangunan rumah warga, sarang walet hingga atap bangunan sekolah berterbangan ke sana kemari. Beruntung kejadian yang menimpa rumah warga dan sekolah tidak terlalu parah. Namun, bangunan tersebut saat ini tidak bisa digunakan. Dari Kabupaten Barito Selatan, Kalimantan Tengah, Ari Mampas mengabarkan.